Hey yo, what's up, people? What's up, everybody? You know the code. You sabi the code. And you understand the code. I dey beg, please. Una wey dey for watch this live now, please, I dey beg una. Una share am. Lɛ udat fɔ watch am, lɛ i watch am because it's very important. This na Adebayo dey talk. But before I start the message, before I talk to mi people dem today, I want fɔ se one or two things. Wetin na this thing wey I want fɔ se? I don block so many people dem na mi WhatsApp. The reason why I block dem, because I feel say people dem fɔ don know what's up. One of the thing wey make politician dem dey use we, abuse we, dem dump we, because Salon man, we believe fɔ lɛ dem dey lay pan we every day. We respect people wey dey lay pan we, people wey nɔ value we. We respect people wey nɔ worth it. We respect people wey worthless, wey useless, wey reckless. These are the people wey we respect. These are the people wey we dey die for. These are the people wey we dey do so many things dem for. And Sierra Leone na one country wey very, very ungrateful. That na unreversible statement I dey make here. We don kill people wey we nɔ fɔ kill. We don punish people wey we nɔ fɔ punish. And I block so many people dem because when you watch Adebayo, you nɔ see full pan am. When you look Adebayo, you nɔ see Adebayo like a full man. Fɔ lɛ you dey think low. How you dey think low? Adebayo nɔ dey think low. Adebayo dey think up. And we always dey up. I dey beg, una share this live. Una share this because I want lɛ everybody listen. Mi warning to the one dem wey dey make audio dem, wey dey come advise mi, "Hey, Adebayo, this advice dey go to Adebayo." First of all, nɔto you dey tell mi udat fɔ mix with. Nɔto you fɔ tell mi udat fɔ talk to. Nɔto you fɔ tell mi udat fɔ pick in call. Some people wey dey send audio to you, dɛn dey make like na like dɛn like you. No, nɔto like dɛn like you, na confirm dɛn wan confirm. Mi, I know. I sabi Salon man, I know Salon man, and I understand Salon man. Most people wey dey kam, I dey advise Adebayo, then you wey nɔ get bɛtɛ sɛf, take am share am to mi. I know say na confirm you want fɔ confirm. Nɔto love you love mi. Nɔto like you like mi. I sabi una, I know una. But duya, una wey dey advise, say we dey advise Adebayo. Duya, I beg una, go advise una papa and mama dem wey born una. Please. Una papa and mama dem wey born una. Please. Una go advise dem. Mi, una nɔ advise mi because una nɔ see mi like full man. Una nɔ see mi like udat na idiot. Because na so Salon man nɔ sidɔm te Maada Bio dey do all wetin i want fɔ do to una. I believe in lie. Una believe in people wey dey lay pan una. Una respect people wey dey lay to una. Why all the time wey dɛn lay pan una, na the time una dey trigger? Na the time una dey jittery. Te today Salon man nɔ get sense. Te today Salon man nɔ ebul get sense. Te today Salon man stupid. I dey talk this with no regret. So why the hypocrisy? Why the boku talk na social media? Why the noise? Why we dey hala? Why? Why we dey get all dɛn problem dem ya? Why the noise? Way wi de kam na social media, wi de mek hypocrite to wi conscience? Way wi de kam, hey, Maada Bio dis, Maada Bio de du mi dis, da, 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 da. But at the end of the day, wetin Maada Bio want, na una de du. Right? Hey, dis, dat, hey, Maada, hey, da, da, da. But wetin Maada Bio want, na una de du. Di kɔntri sɔri. Mi fɔ mi, a nɔ go ɛva rez mi an pre ɔ swɛ da kɔntri. I can never do that. A nɔ go ɛva kam ɛn betray mi pipul. A de tɔk we a want fɔ tɔk. If a nɔ tɔk, nɔbɔdi nɔ pɔynt gɔn pan mi, nɔto bay fos. A de tɔk bikɔs a lɔv mi kɔntri. A de tɔk bikɔs a lɛk mi kɔntri. A de tɔk bikɔs a cherish mi kɔntri. Dɛn dɔn du so mɛni tin dɛn to mi we fɔ mek a nɔ tɔk sɛf. Dɛn dɔn du so mɛni tin dɛn to mi we fɔ mek a kip kwayɛt, a shut the fuck up. Bɔt a stil de tɔk. Yu no way? Bikɔs a biliv in mi kɔz. A nɔ de fɛt fɔ lɔs. A de fɛt fɔ win. A nɔ de fɛt fɔ lɔs. A de fɛt fɔ kɔnka. Ɛn a nɔ wan de lɔs fɛt. Ɛn a go kip winin. Bikɔs a biliv in wetin a biliv. We yu gɛt fet, yu go win. Na udat nɔ gɛt fet, na in nɔ go win. Dis ɔl wetin pipul de pas ɔn na social media na rɔbish. Na idleness to the highest degree. Na hustle. They are not fighting for Sierra Leone. We wi fokɔs pan wan tin ɛn dɛn bring kam sɔntin we fɔ drayv una atɛnshɔn. Look at the mess tide na di kɔntri. Look at di alaki tide we de apin na di kɔntri. Sɔmtɛm wi go blem pipul dɛn we de sɛl awt, we go tek mɔni. Wi nɔ go blem dɛn sɔmtɛm. Why? Because at the end of the day, with all the struggle we dɛn strɔgul, wi go tɔn fɔ kil dɛn bak tumara. Wi go tɔn fɔ crucify dɛn tumara. If tide Salon man tɔn pan Ernest Koroma, dɛn de vɛks bikɔs dɛn nɔ kil Ernest Koroma. Dɛn de vɛks bikɔs dɛn nɔ tɔcha Ernest Koroma. Dɛn de vɛks bikɔs dɛn nɔ jel Ernest Koroma. Pipul dɛn de kray fɔ dat. Wit ɔl wetin Ernest Koroma du na da kɔntri. Rayt? So yu tɛl mi, yu tɛl mi nɔ. I'm afraid. Tide ɔlman de ala ipokrit, ala Maada Bio fɔ kɔmɔt. Maada Bio. Aw mɛni pipul jɛnyuin we want lɛ Maada Bio kɔmɔt na da kɔntri? How many people genuine with all their heart? I'm afraid if ivin we Maada Bio kɔmɔt, di ɔda wan we go kam, if i nɔ go wɔs pas Maada Bio. Sɔmbɔdi go se, "Adebola, way yu de se so?" Bikɔs yu no way? Wi nɔ ebul sɛt di ɛgzampul. Dɔti dɔti Liberia, we wi civilized pas, na dɛn de ɛnjɔy dimɔkrasi so. Liberia, na dɛn de ɛnjɔy fridɔm, na dɛn de ɛnjɔy wetin na dimɔkrasi so tide. Luk wetin apin na Liberia. Di ɔpozishɔn, na dɛn pul spika na palimɛnt. Dɛn nɔ go bit dɛn. Dɛn nɔ go kil dɛn. Dɛn nɔ pul dɛn na do. Polis nɔ go na di House of Parliament. Ɔpozishɔn, dɛn vot, di ɔpozishɔn win. Na dɛn de bi spika na palimɛnt. Beautiful democracy. Yu no way Liberia de ɛnjɔy dimɔkrasi? Dɛn sɛt di ɛgzampul bay di fɔs man we tray am. Nɔbɔdi nɔ want wetin dɛn du to Samuel Doe fɔ mek dɛn du am to am. No lida nɔ want fɔ mek dɛn du wetin dɛn du to Samuel Doe fɔ mek dɛn du am to am. Bɔt bikɔs wi nɔ sɛt di ɛgzampul, una no way Maada Bio go kɔntinyu fɔ wikɛd una? Una no way Maada Bio go kɔntinyu fɔ kil? Bikɔs na ɛgzampul i de sɛt fɔ mek una fred am. I put fianɛs pan una, i put pɔvati pan una, fɔ lɛ una nɔ tink stret. Di onli tin naw we Salon man de tink naw, na wetin i de it. Aw fɔ sɔvayv. Aw fɔ put fud na di tebul. Na in i de tink bɔt naw. I nɔ de tink bɔt pɔzitiv tin dɛn. Ɛvritin we Salon man de tink naw na nɛgetiv. If wi nɔ sɛt di ɛgzampul pan Maada Bio, bad pɔlitishan dɛn dɔn kɔnka. Ivin if yu gɛt gud, yu plan gud fɔ kam wok fɔ da kɔntri, yu de tɔn am fɔ du bad. Bikɔs yu no way? Yu nɔ kam sɔfa se, Maada Bio se, is Ernest Koroma we wok, we du ɔltin, Salon pipul dɛn chenj pan am. Na mi de kam sɔfa. Na mi de kam sɔfa. Afta ɔs, tumara dɛn go fɔ tɔn fɔ kil mi. Wi dɔn si am. Lɛ wi chɛk histories. Ɔl di pipul dɛn we fɛt fɔ da kɔntri, genuinely dɛn kil dɛn. Dɛn molest dɛn. Dɛn disgres dɛn. Ɛn ɛvritin we de fɔ apin, so a bin dɔn tɛl Salon pipul dɛn se mi, nɔbɔdi nɔ de krusifay mi. Na wetin Asake se, i se in bifo dɛn yuz am, na in de yuz insɛf naw. Wɛl, na in na Adebayor. Mi, na mi de yuz misɛf. Nɔbɔdi nɔ de yuz mi. Mi, na mi de yuz misɛf. Nɔbɔdi nɔ de yuz mi. A wan lɛ ɛvribɔdi gɛt dis tin klia. Bikɔs ɛni ɔda lida we kam go se, lɛ a kam du kɔntinyu nɔmɔ, lɛ a tif, a go sidɔm. Bikɔs wi nɔ sɛt di ɛgzampul. If wi sɛt di ɛgzampul, to mi mama ɛn Gɔd, wi de ɛnjɔy dimɔkrasi. Wi go ɛnjɔy fridɔm. Bɔt bikɔs wi nɔ sɛt di ɛgzampul, ɛni pɔlitishan kin kam du wetin i want, i go bak na baf. Bikɔs wi nɔ sɛt di ɛgzampul. Liberia set the pace. Sierra Leone na ungrateful kɔntri. Di kɔntri tu ungrateful, di pipul dɛn tu ungrateful. Salon man, na udat gi am tide, na in no. Na in sabi dat na Salon man. Salon man kwik de fɔgɛt. Na mek wi de pan sɔfa so tide. Na mek di kɔntri de pan pɛrish. Na mek di kɔntri de pan go dɔŋ lɛk aw i de go dɔŋ so tide. Di pipul ɔf Sierra Leone nɔ rɛdi fɔ chenj. Ɔpozishɔn nɔ siriɔs. Di wan we de pan rul nɔ siriɔs. Dɛn di pipul dɛnsɛf nɔ siriɔs. So yu tɛl mi, with no hard feeling, but this is the fact a de se na ya. Di pipul ɔf Sierra Leone, ɔpozishɔn nɔ siriɔs. Di wan we de pan rul nɔ siriɔs. Di pipul dɛnsɛf nɔ siriɔs. Ivin to di wan we de tɔk na soshal midia nɔ siriɔs, including me. Bikɔs yu no way a nɔ de pul misɛf se? Bikɔs ɛniaw wi de tɔk, na tɔk naw, na idleness wi ɔl de pan naw. Tru, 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 na idleness wi ɔl de pan. Because if you are fighting with people, yu ɔndastand? If yu de fɛt wit pipul dɛn, di pipul dɛn fɛt wit yu. Na tu pipul dɛn we rɛdi fɔ mek pis. Na gri dɛn fɔ gri bifo di pis rayt. If dɛn tu nɔ gri, aw yu wan mek pis? You can never make peace we tu pipul dɛn nɔ gri. Na we dɛn gri, na yu de mek pis. Una sidɔm ɛvri de, ɛvri tɛm. Maada Bio de inkris tin dɛn pan una, de du natin. Na grɔmbul nɔmɔ wan, tu de yɛn. Na ya, recently, luk wetin Ledum rayt naw bɔt di tol get. Yu ɔndastand? Fɔ pul una atɛnshɔn, na Adebayor dɛn kam. Adebayor dɔn day. Adebayor de Guinea. Adebayor de se. Adebayor de. Ɔlman pul in atɛnshɔn pan di rial tin we de fɔ apin. Una fokɔs pan Adebayor. Sɔm ɔf una so una gɛt idle MB de dawnlod dɛn ɔdio dɛn de sɛn am bak. Na rɔbish. Ivin if Adebayor go Guinea, i kɔnsan yu? Na yu biznɛs? Na dan de na di prɔblɛm tide na Sierra Leone? Nɔto dan de na di prɔblɛm tide na Sierra Leone. Bɔt fɔ drayv una atɛnshɔn, fɔ pul una atɛnshɔn frɔm di bɔmb we dɛn dɔn ip pan una, fɔ lɛ una nɔ fokɔs, na Adebayor dɛn de yuz as scapegoat. Dɛn dɔn kil Adebayor. RIP. Adebayor de so. Adebayor de so. We yu wach so mɛni pipul we de se sɛf dɛn na APC, we de mek lɛk se dɛn de advocate fɔ APC, they are not APC. They are operative. Bɔt bikɔs Salon man, una nɔ de tink, una nɔ de gɛt bɛtɛ sɛns, na mek dɛn de shɔp am na una kakawo lɛk aw dɛn want am. Dis na fakt a de se na ya. A nɔ kia aw sɔmbɔdi luk mi. A nɔ kia wetin sɔmbɔdi se, but this is the fact. Bɔt na naw una de kam no se Salon man gɛt swɛ. Bɔt una biliv wetin a de tɔk. Da 700,000 dɛn de pe am ma, ma kolon. Dɛn de pe am ma. Ɔl dis na grɔmbul. Se dɛn dɔn du pas di tol get. Na grɔmbul nɔmɔ. Naw da grɔmbul de nɔ yɛri insɛf egen. Da tɔk de dɔn day. Na Adebayo tɔk na, na in de ɔp una ɔl dis 2 dez. Dɛn dɔn nak una na una gbakɔ. Dis na di fakt a de tɛl una. Di gay no ɛgzaktli wetin i de du. I sabi wetin i de du, i ɔndastand wetin i de du, man. Di kɔntri, nɔbɔdi nɔ siriɔs ɔnda yet. Na mek di wetman dɛn, dɛn de go wit kɛlɛkɛlɛ. O, na timap dɛn timap. O, na sidɔm dɛn sidɔm. That's the way di wetman dɛn de ɔpret. Dɛn de fɛt fɔ una yon rɛdi. Dɛn de fɛt fɔ una yon siriɔs. Dɛn go fɛt fɔ una yon pripia. But where is the preparation? Where is the opposition? We di pɔlitishan dɛn? We di sivil sosayti dɛn? We di jɔnalist dɛn? Where are they? Where are those people? Di wan dɛn we fɔ tɔk, we dɛn? Wetin dɛn wan kam tɔk sɛf bak? Where are they? Usay di kɔntri de pan go? Una luk usay di kɔntri de pan go. Ɔl de, ɔpozishɔn de na dɛn de put dɛnsɛf dɔŋ day by day, minute by minute. Rayt? Wetin nɔ kɔnsan naw sɛf, na ɔda tin mek dɛn de bring kam fɔ lɛ pipul dɛn pe atɛnshɔn pan am. Lɛ dɛn lɛf di kɔmɔn tin we de apin. But you see, one of the reasons, lɛ wi lɛf fɔ de mek ilɛkshɔn bak sɛf 5 5 years. To be honest, bikɔs fɔ de west di pipul dɛn tɛm, pipul dɛn de kɔmɔt, lɛf dɛn biznɛs, dɛn lɛf dɛn bizi shedul dɛn, dɛn go vot. Dɛn nɔ ebul protɛkt dɛn vot dɛn. Kɔmɔt de pantap dɛn, dɛn de kil dɛn, bit dɛn. Dɛn way una de sɔfa di pipul dɛn? If na 10 10 years una dɔn go sayn agrimɛnt, una dɔn mek fɔ dis tin, tumara una de kam, e, nɔto 10 10 years o. But can you imagine the opposition de condone fɔ lɛ Maada Bio de du wetin i de du so? Di ɔpozishɔn nɔ siriɔs. Bikɔs dɛnsɛf, we dɛnsɛf kam na pawa, dɛnsɛf go kam du bad tin ɛn di ɔpozishɔn nɔ de tɔk. Dɛn nɔ de du natin. Yu ɔndastand? So di kɔntri, in na so in dɔn de naw. Di kɔntri na so in dɔn de naw, so in dɔn lɛf. Bɛtɛ pipul dɛn nɔ fɔ kam na di kɔntri. We bɛtɛ pipul dɛn kam, dɛn de fɛt fɔ kil dɛn, dɛn de intimidet dɛn, drɛb dɛn, pul dɛn na di kɔntri, du ɛvritin. Dis na in de apin. Dis na in de apin. Luk at wetin de apin naw. Di kɔntri de pan sink. Tripartite de ɔn. Luk wetin APC de go bring kam bak. So udat fɔ fɛt fɔ in kɔmpin naw? Udat fɔ protɛkt in kɔmpin? Udat fɔ sev in kɔmpin? Dis na de di prɔblɛm de naw. Udat fɔ sev? Pantap de, na di pipul dɛn bak dɛn wan lɛ dɛn fɛt fɔ dɛn. Na di pipul dɛn bak fɔ stand fɔ dɛn. Yu no way? Bikɔs wi na mugu. Wi na mugu. To mi mama ɛn Gɔd, the people of Sierra Leone, wi mugu, wi styupid, wi ful, wi nɔ gɛt sɛns. Punk pɔf! Wan sɛns wi nɔ gɛt. Wan sɛns wi nɔ gɛt, Salon. Na onli Salon di kresman dɛn gɛt sɛns pas di wan dɛn we se dɛn go skul. Bikɔs di kresman dɛn sɛf, to mi mama ɛn Gɔd, yu nɔ du dɛn wetin Maada Bio de pan du so na Salon. Wetin di ɔpozishɔn de pan du so to the people of Sierra Leone. To mi mami, di kresman dɛn sɛf, gbɛn dɛn nɔ go du dɛn so. Nɔ, dɛn go bawns. Di kresman dɛnsɛf, dɛn go bawns. Bɔt APC, di lida dɛn mɔ lɛk di sɔpɔta dɛn. Di sɔpɔta dɛn mɔ lɛk di lida dɛn. So, udat de pan ful in kɔmpin naw? Dɛn se John de tɔk to John Bull. We John Bull no wetin John de tɔk? Tru, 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 ɛvribɔdi jɔs fɔ kip kwayɛt na soshal midia. Nɔbɔdi nɔ fɔ tɔk. Nɔbɔdi nɔ fɔ tɔk bikɔs na yatri, na kakao, na nasti, na rɔbish na in de apin na di kɔntri. So so rɔbish. So so rɔbish na in de apin na di kɔntri. Dayaspora dɛn dɔn go miks pan di alaki bak. Sɔpɔt di alaki tin dɛn we de apin. Just because of selfishness, greediness. We wi de na dɛn kɔntri ya, wi de si aw dɛn kɔntri ya de ɔpret. Wi de si aw dɛn kɔntri ya de muv. Wi de si di ɛnaji, di spid, aw dɛn kɔntri ya de muv. Bɔt aw wi de sɔpɔt alaki tin dɛn, pɔlitishan dɛn we de mɔlɛst wi, we nɔ gɛt wan rɛspɛkt fɔ wi. Yu ɔndastand? Na dɛn wi de kɔndon. Na wi de mek di pɔlitishan dɛn de du bad. Na wi di pipul dɛn, na wi styupid. Na wi kres. Na so Adebayor se. Na wi de mek di pɔlitishan dɛn de yuz wi, dɛn de abyuz wi. Yu ɔndastand? Ɛn dɛn gɛt rayt fɔ du am bikɔs we man slap yu, i si am pan yu. Dɛn si ful pan wi, dɛn si alaki pan wi. So ɛniaw we dɛn want fɔ du am, di gay dɛn de ple bɔlɔgi pan wi, dɛn de ple fim, Who Kill Nancy. Wi go de na de at wi, de west wi tɛm, de west wi ɛnaji, de west wi strɛnt fɔ fɛt fɔ da kɔntri. End of the day, dɛn kam tɛl wi se nɔto do ɔ day. Ebo! Ebo! Pantap de, dɛn se nɔto do ɔ day. Pantap de bak. Nɔ, Salon sɔri. Di kɔntri sɔri. I swear by God, the country is sorry. The country is sorry. Wi nɔ gɛt di pɔlitishan dɛn naw we de, dɛn na fɔ rɛk ɛn sink di kɔntri, na in dɛn de fɔ. Ova di kɔntri we yu we du bad sɛf, na yu dɛn de put bifo. Yu we de du bad, na yu dɛn de put bifo. Bikɔs luk at wetin de apin na di APC. Ɔl di wan we de du bad, na dɛn dɛn de kɔndol, na dɛn dɛn de gi pozishɔn. So una de kɔndol fɔ mek ɔda pipul kɔntinyu fɔ du bad. Una se Sheridan dɔn misbiev, ɔlkayn misbiev. Na in dɛn sɛn to na palimɛnt. So di ɔda wan dɛn nɔ go du di sem tin? Una tɔk naw. Da ɔda wan kɔmɔt Amɛrika, Peter Conteh, kam misbiev, dɛn ɛnd ɔp tɔn am chiaman. Gɛt wetin i de gɛt, i kɔmɔt. Yu no, pipul dɛn jɔs, I don't know, a nɔ de ɔndastand. Ɔl di pipul we de ɔt di pipul, we de ɔt di kɔntri, we de ɔt di pati, na dɛn bak dɛn de dans fɔ. Na dɛn bak dɛn de gi pozishɔn. Na dɛn bak. So way wi de fɛt fɔ naw? Una tɛl mi, bɔt Salon pipul dɛn. Una tɛl mi. So way mi Adebayor we mi de fɛt fɔ una? Dɛn at end of the day, una kɔmɔt, una tɔn de bak, se na mi. Ɔl di bad, ɔl di kilin, una se na Adebayor. If a nɔ bin gɛt tik skin, sɔntɛm a fɔ dɔn day. Pwelat fɔ dɔn kil mi. Yu ɔndastand? Rayt? Bɔt a gɛt tik skin. Nɔbɔdi nɔ de krusifay mi. A stand usay a stand, ɛn a biliv in wetin a biliv.